Wéi kann ech Iech hëllefen? Moien, ech hunn e Compte courant bei Iech an ech hunn zënter e puer Deeg de Problem, dass mäin Online-Banking net geet. Ech hu keen Accès méi. Ech hu wierklech alles probéiert, mee ech ka mech net méi aloggen. Oh, dat ass natierlech net gutt. Ech kucke mol. Hutt Dir eng Carte d'identité derbäi? Jo, natierlech. Hei ass mäi Pass. Ah, also, de Kont ass gespaart. Et muss en neit Passwuert gemaach ginn. Ok, kann ech dat och um Handy maachen? Jo, ee Moment, et ginn do e puer Restriktiounen. Also, d'Passwuert muss op d'mannst 5 Buschtawen an zwou Zuelen hunn. 5 Buschtawen, zwou Zuelen. An der Rei, fäerdeg! Ech hoffen, datt et elo geet. Ech muss virun Enn des Mounts nach dës Rechnunge bezuelen. Wann Dir wëllt, kënne mir zesumme probéieren, ob Dir op eise Site kommt. Jo, gär! Ee Moment, ech gi mäin neit Passwuert an. An et geet! Ech sinn um Internetsite, et fonctionnéiert elo alles. Villmools Merci! Perfekt! Kann ech soss nach eppes fir Iech maachen? Jo, ech géif och nach gär Dollaren an Euroe wiesselen. Dofir musst Dir an d'Keess goen, dat ass de Guichet doiwwer. Villmools Merci! A wou kann ech dann hei Suen ophiewen? Et deet mer leed, eise Bancomat hei geet am Moment net. Et gëtt awer nach een op 100 Meter am Shoppingzenter. Merci fir är Hëllef. Ah, an nach eppes, Ech géif gär e Kont fir mäi Meedchen opmaachen. Hatt huet awer nach keng 18 Joer. Ass dat méiglech? Jo kloer, mir offréieren den Ament ganz gutt Konditiounen. Tiptop, mäi Meedche kritt geschwë 15 Joer. Lues a lues ass hatt al genuch fir eng eege Bankomatskaart. A senger Klass huet well jiddereen eng eege Kaart. Dat ass eng ganz gutt Iddi. Also wann Dir e Kont opmaache wëllt, musst Dir e Rendez-vous bei eis maachen an Äert Meedche muss derbäi sinn. Hutt Dir eventuell d'nächst Woch Zäit?